Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Budi Raharjo di Padepokan Budi Raharjo. Topik bahasan kita kali ini adalah tentang keyboard. Bukan keyboard ini maksudnya. Keyboard yang saya maksudkan adalah keyboard. Ini memang nama keyboard agak susah ya. Keyboardnya ada dua macam, itu dan itu. Kenapa bahasannya ini adalah, kalau diperhatikan dalam video-video saya yang lainnya ya, sering banyak komentar yang menanyakan, Pak, keyboardnya itu apa, Pak? Pak, saya salah fokus, Pak. Salah ngelihat apa ya di video saya, yang dilihatnya itu malah keyboard yang ini. Nah, ini ada ceritanya nih. Ini memang keyboard ini one of the best keyboard terbaik yang saya gunakan. Ini kalau orang-orang ceritanya tuh, ini adalah salah satu dari mechanical keyboard. Mechanical ya ini ya. Nah, langsung pada ininya dulu ya. Ini keyboardnya apa? Ini keyboardnya ini dari Filco, Filco, Filco. Tipenya adalah Majestic Touch. Oh bukan, Majestouch 2. Filco Majestouch 2. Keyboard ini saya dapatkan dari Priyadi atas deal kita. Kebetulan saya rasa Priyadi itu hobinya memang keyboard yang kayak ginian. Kita melakukan exchange keyboard, keyboard yang terbaik, salah satu yang terbaik juga keyboard IBM kuno gitu ya. Nah, itu saya kirimkan ke Priyadi, saya dapat balisannya keyboard yang ini. Nggak tahu nih, ini dikasih atau dipinjemin itu gimana ya? Kalau dipinjemin juga sampai seumur hidup kali ya. Dikasih, mudah-mudahan dikasih ya. Barter ya. Satu, saya mendefinisikan keyboard yang enak itu atau yang bagus untuk saya itu adalah, satu, dia tidak salah ketik. Saya paling benci itu keyboard di berbagai notebook ya, yang mana tuh kalau saya ngetik tuh sering salah tulis ya, salah ketik, atau saya pencet nggak keluar, atau saya pencet banyak keluar, atau pokoknya itu ya. Jadi keyboard yang nggak enak tuh bagi saya adalah keyboard yang kalau dipencet-pencet salah, banyak salah. Yang kedua adalah yang bikin kita nggak sakit ya. Tangan kita nggak sakit, itu ya. Ini saya nggak tahu nih RSI nggak ya, karena carpal tunnel syndrome. Dulu saya juga keyboard saya jelek ya, sehingga tangannya pegel. Wah, kata orang-orang tuh hati-hati tuh, nanti tangannya jadi cedera gitu. Berikutnya lagi adalah keyboard ini enak ya dari segi touchnya. Jadi kalau saya ngetik itu enak ya, responnya bagi saya itu enak ya. Tentu saja ini enak atau enggak itu tergantung dari seseorang kali ya, mungkin masalah taste juga gitu. Tapi bagi saya ini enak, keyboardnya tuh pas gitu. Nah, ada satu hal yang mungkin plus atau minus ya. Ini ada, kalau bagi saya ada responsnya itu enak karena saya jadi tahu tik tik tik, oh berarti sudah saya pencet, sudah tertekan ya, tik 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 gitu ya. Nah, suara dari keyboardnya ini juga ada yang keras mekanikan ya, ada yang pelan gitu ya. Jadi kalau susahnya itu kalau di tengah malam ya, tengah-tengah malam ngetikin tek gitu ya. Pada bisa bangun semua gitu. Berikutnya lagi, banyak sekali berikutnya lagi adalah, saya tuh kalau ngetik memang keras gitu ya. Jadi kalau yang itu akibatnya keyboardnya sering rusak. Nah, rusak atau memang jelek aja. Contoh keyboard yang jelek adalah di MacBook saya. Ini MacBook saya nggak tahu tahun berapa ya. Ini kayaknya produk gagal. Keyboardnya ini parah ya, keyboardnya ini. Bahkan yang shift sebelah kirinya udah mati atau setengah mati. Saya nggak tahu 50-50 atau mungkin lebih ya dari 50-50, 70%. Sering nggak jalan, caps lock-nya juga nggak jalan ini. Ini nggak enak ya, karena mungkin dia itu tadi ya, cara ngetik saya mungkin terlalu kasar, nggak tahu ya, jebret. Tapi ini tahan bantingan yang ini udah ya. Jadi ini keyboard favorit saya udah pakai ini nggak tahu berapa lama tuh. Menariknya lagi, warnanya ini bagus banget ya. Jadi saya ngeliat di internet jarang ya yang keyboard warnanya gini, warnanya kombinasinya bagus. Saya nggak suka warna yang aneh-aneh ya. Ini warnanya sederhana, tapi bagi saya ini jelas gitu ya. Terus jarak antara key-nya juga ini menurut saya pas. Jadi saya nggak sering salah ya. Jadi keyboard ini, nah ini yang the best bagi saya gitu ya. Karena saya pakainya Linux, jadi ini yang the best. Saya nggak ada macam-macam ya. Kalau di Mac itu kan ada command, kalau di Windows gitu ada apa ya, ada Windows-nya. Ini kalau ini memang ya begitulah ya. Oh ya, tambahan satu lagi, saya tidak membutuhkan keypad di sebelah sini karena saya jarang menggunakan. Saya jarang melakukan data entry. Jadi saya kalau ngisiin angka saya pakainya di atas ini. Ya, jadi itu karena saya jarang itu.
Saya juga tidak mengetik dengan jari 10. Saya malah lebih keren lagi pakai jari 11, 2 jari. Nah ya, saya pakai jarinya nggak tahu jari berapa ya. Tapi tidak sesuai standar dengan itu. Yang penting bagi saya produktif ya. Ini. Jadi ini one of the best, silahkan cari. Nah, sekarang karena tadi MacBook saya mulai bermasalah, saya gunakan ini sebagai keyboard eksternal di MacBook. Jadinya ini baru-baru ya berapa lama ini ya, saya beli juga keyboard lagi. Ya ini mechanical lagi ya. Ini mereknya, sebentar saya tunjukkan. Ini adalah mereknya adalah Mecha Shield Ice. Mecha Shield Ice berapa nggak tahu, Mecha Shield Ice ya. Ini juga lumayan enak ya. Cuma memang kalau bagi saya ini jauh dengan yang tadi ya, yang Philco ini ya. Soal harga sih memang ini jauh ya, ini lebih mahal. Tapi ada harga, ada ini ya. Honor go, honor rupo ya, jadi gitu ya. Ini mechanical juga lumayan enak. Saya baru coba ya berapa bulan ya. Enak ya, masih lumayan enak. Tapi ada beberapa hal yang menyebalkan. Satu, saya nggak terlalu suka ini ada LED-nya kayak gini. Aduh, ini distracted banget ya. Ini apa sih maksudnya gitu ya. Nah, ini bisa di disable atau di set. Ternyata di sini ada berapa konfigurasi. Repotnya saya nyari gimana ngeset konfigurasinya, ini cari-cari di internet ada susah gitu ya. Atau mungkin saya nggak bisa nyarinya aja. Ternyata di sini ada function key sama lampu ini. Jadi kita bisa ini function key dan lampu ya. Kita bisa ganti mode-modenya. Ini bisa modenya macam-macam gitu ya. Yang mana saya nggak terlalu taruh juga yang kayak gini ya. Ada ya. Nah, ya saya mungkin pengennya gini aja sederhana. Ini juga terlalu terang, mungkin bisa dikecilin ya begini. Nah, bisa dimatiin juga sih ya. Agak terang lagi, terang maksimum segini. Ya, jadi mungkin segini. Ini karena ininya, setahu saya ini bolong ya, jadi ada LED-nya di bawahnya, itu bisa ada warnanya. Sehingga kalau saya gelapkan, misalnya saya matikan gini, ya tulisannya ini tidak berupa tinta ya. Kalau saya bandingkan dengan yang ini kan, ini tinta banget ya, jadi kelihatan banget ya tulisannya, QWERTY-nya apa itu, huruf-hurufnya kerasa banget ya, kelihatan banget dari sini. Kalau yang ini enggak. Nah, berikutnya lagi yang menjadi masalah lagi bagi saya yang ini itu adalah karena saya menggunakannya di Linux. Ini setiap saya restart ya komputernya hidupkan baru, maka dia akan modenya balik lagi ke mode yang ya awal lagi ya. Statusnya nggak bisa di save apa tadi konfigurasi yang saya inginkan. Mestinya ada caranya, cuma saya belum nemu. Kalau di Windows katanya ada, kalau di Linux saya nggak tahu. Bukannya itu harusnya di sininya ya, bisa di set terus di save gitu atau gimana, saya nggak tahu ya. Tapi ya inilah, jadi setiap saya harus menghidupkan ini, saya set lagi dulu. Oke, saya mau yang mana, yang ini baru saya kecilkan lagi ya segini gitu ya. Dari feel-nya ini juga oke lah ya, mechanical. Memang tidak seenak yang itu, tapi dia jauh lebih enak daripada keyboard yang biasa ya, biasa itu yang murah meriah gitu. Ya ini oke lah gitu ya. Tapi saya lagi nyobain juga ya, memang ya jauh daripada, apakah ini acceptable atau usable bagi saya. Nah, kita lihat lah gitu. Terus kalau kita lihat lagi jarak antara key-nya juga jaraknya beda ya dengan yang itu. Jadi saya masih ada kepecal gitu, salah kalau ngetik ya, karena itu tadi kok jaraknya beda-beda ya. Tapi oke lah. Terus keyboardnya juga kuncinya juga kalau ini kan mungkin karena bisa diganti, jadi agak ada jaraknya tuh ya. Yang mana tuh tidak saya suka ya, ini jadi agak seperti kesannya tuh kuncinya naik ke atas gitu ya, gitu. Terus ini ada lagi ininya ya. Nah, ini yang jadi repot tuh karena ada ini jadi lebar. Repotnya meja saya kecil, nggak cukup gitu ya. Jadi kalau ini bisa dipotong sampai segini ya, saya lebih suka. I am happy. Berarti sama dengan ini gitu ya. Sebetulnya gede sekali gitu ya. Cuma ini mungkin bagus untuk taruh palmnya. Tapi lagi-lagi ya, kalau dia bisa lebih pendek, lebih ini ya kayak si Philco ini. Tapi saya masih suka lah, masih bisa saya gunakan di sebelum. Nanti kita lihat ya, saya berapa lama bertahannya pakai ini, mungkin lama juga ya. Tapi setidaknya lebih bagus daripada keyboard yang biasa, mechanical keyboard ini. Nah, mudah-mudahan, nggak tahu ya nanti saya dapat penggantinya kapan MacBook. Beli M1 nggak ya? Beli sekarang nggak ya? Kalau udah ada itu mungkin ya yang Philco-nya bisa balik lagi ke desktop Linux saya. Yang ini ya jadi keyboard cadangan ya, ada cadangan terus ya. Demikianlah cerita saya tentang mechanical keyboard ya. Ya, semoga itu memberi pencerahan kepada yang sering-sering nanya, Pak, itu keyboardnya apa? Keyboardnya adalah ini ya. Nah, itulah ya. Terima kasih atas videonya.
Terima kasih harusnya ke saya dong ya. Nanti saya lihat komentar-komentar Anda soal keyboard nih ya. Saya bukan nerds yang buat keyboard sendiri gitu ya. Cuma ya saya ya menyukai yang berguna bagi saya. Nah, ini keyboard berguna saya membuat saya menjadi lebih produktif, menjadi lebih enak kerja, bersemangat ya, terinspire. Jadi sebenarnya kan yang penting adalah alat yang kita gunakan itu bisa menginspirasi kita sehingga kita bisa menjadi lebih produktif. Sehingga saya lebih terinspirasi untuk banyak menulis laporan, mudahkan saya menulis laporan jadi enak nulisnya gitu ya. Demikianlah gitu. Sampai berjumpa kembali di Padepokan Budi Rajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.